Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Alas 12:06. Ipinipresentar kan Radyo DCGB ang kabilugan kan mga baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahay na udto mga tugang, aldaw kita nin Huwebes, petsa 10 kan Oktubre 2024. Ini po ang Bareta alas 12, asin ako muna po ang para mientras nindong makakaibahan. Ako po si Jasmine Baloloy. Headlines kan mga Bareta sa lado lokal. Inflation rate sa Bicol Region kan Septyembre 2024 nagbaba sa 2.8% sigun sa PSA Bicol. Dugang na bulanan na honorarium para sa mga tanod sa Legazpi City aprobado na. Headline sa lado nasyonal, Sandigan Bayan ibinasura ang 276 million pesos na ill-gotten wealth case kontra sa pamilya Marcos asin associate kaini. Pilipinas asin Vietnam parehong isusulong ang pagpakusog kan kooperasyon sa ekonomiya na nakasentro sa agrikultura asin negosyo. Headline sa ibang nasyon, North Korea isinarado ang gabos na tinampo asin riles na nagsusugpon sa South Korea. Baretang sports, kawat kan Miami Heat asin Atlanta Hawks. Kinanselar kan NBA dahil sa Hurricane Milton. Yan ang headlines ngunyan sa detalyes kan mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Enervon Z Plus. All new best ever Enervon. Enervon Z Plus. Nagbagulbol sa 2.8% ang inflation rate sa Bicol Region kan Septyembre 2024. Sigun ini kay Philippine Statistics Authority Bicol Director, Engineer Cynthia Perdiz, kung saan ang 2.8% na inflation sa bulan nin Septyembre ang hababa na marhay sa 4.2% na inflation kan Agosto 2024. Ini man ang mas hababa kumpara sa 5.6 inflation na nairehistro kan Septyembre 2023. Sa kabilugan, uminabot sa average inflation na 3.7% poon kan Enero sagod Septyembre 2024. Sinabi ni Perdiz na ang pangenot na rason kan pagbagulbol kan inflation ang mas bagulbol man na paghiro kan presyo sa food and non-alcoholic beverages na 2.4% na may 37.2% share sa pagbaba kan pangkabilugan na inflation sa Bicol. Nakaambag naman ang pagbaba sa inflation ang bagulbol na paghiro sa presyo kan gasolina, bagas, kuryente, diesel asin karning urig. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Poon sa Enero 2025, madudugangan nin 150 pesos ang bulanan na honorarium kan mga regular na barangay tanod asin dugang na 400 pesos naman sa mga chief tanod sa 70 barangay sa Legazpi. Ini matapos na aprobarana kan miyembro kan 16th sangguniang panglungsod kan Legazpi ang ordinansa na ipinagbusol ni Konsehal Sunshine Imperial para sa dugang na insentibo na itatao sa mga tanod kan barangay. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Imperial, sinabi ka ini na kan Enero 10, 2023 kan enot niyang ipinagbusol ang nasabing ordinansa sa konseho kung saan hinagad niya na madugangan nin 500 pesos na dugang sa sweldo kan tanod alagad makalihis ang pag-aadal kan mga komitiba. Day initulos na naaprubaran dahil sa kawaranin pondo na pwedeng ialokar para digdi.
Sinabi ni Imperial na an ordinansa an unanimously approved kan mga miyembro sa ikatulo asin pinal na pagbasa na may katuyuhan na matawan man indugang na kompensasyon an pagal asin dedikasyon kan mga tanod na nagiging katuwang kan mga opisyal sa pagmantinir kan pasi orden sa barangay. Kan nakalihis man na semana kan aprobaran kan konseho ang dugang na 300 pesos na honorarium para sa mga barangay health workers asin barangay nutrition scholars. Ipigpromisa ni Imperial na ingkaso manggana siya sa masunod na taon, padagos niyang tatawanin prioridad ang paglangkaw kan honorarium kan mga ini dahil sa dakul paan sa indang pangangaipo sa pang-urual daw na pamumuhay. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra, San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Maigot ngunyan ang pagbabantay kan Legazpi City Veterinary Office sa mga merkado publiko sa syudad para masiguro na ang mga ipigbabakal na karne nin urig ang malinig asin nagaagi sa saindang slaughter's house. Sigon kay City Veterinary Officer Dr. Emmanuel Estepona, piga-antisiparan ninda ang halangkaw na demand kan karne nin urig. Ngunyan na papaharani na ang Disyembre na posibleng maaprobitsaran kan mga paratienda na magbakal nin hot meat. Sinabi ni Estepona na sa siring na sitwasyon, mas papakusugon paninda ang sa indang inspeksyon asin monitoring sa siring na klase nin karne dahil sa importanteng masiguro ang kaligtasan kan mga parabakal asin makonsumo kaini. Nangapodan man si Estepona sa publiko na ipapaabot sa indang opisina ang mga informasyon para man sa magkakadigong aksyon. Nagpatanid ang Albay Electric Cooperative Incorporated sa publiko manungod sa mga personang nagpapamidbid na empleyado nin kooperatiba na nag-opreser nin mga serbisyong kasalida nin kwarta. Sigon sa Aleco, nakaresibin sinda nin informasyon manungod digdi kung saan naglilibot ini sa primer distrito kan Albay asin may pigsasabing may daya sa metro kan mga miyembros konsumidores asin nagahagad nin kwarta. Paglilinaw kaini na bako ninda empleyado ang nasabi mga individual asin tinauan doon na maigot nindang ipinagbabawal ang pagpabayad kasalidan nin anuman na serbisyo lalo na kung regular ining serbisyo o programa kan opisina. Katakod kaini pigpapaikmat kan Aleco ang gabos sa siring kaining modus asin en kaso maka-eksperyensya nin siring na sitwasyon. Tulos na i-report sa indang opisina para sa magkakanigong aksyon. Anuman an oras, posibleng magpuuna ang patrabaho kan tinampo sa Maharlika Highway sa 3rd Distrito kan Albay. Ini ang sinabi ni DPWH 3rd District Engineering Office Head, Engineer Cornelio Relativo, matapos na magkortesiya sa iya ang project engineer para informaran siya na madali na nindang puunan ang pagrehabilitar asin reblocking kan lubak-lubak na tinampo puon sa Barangay Agos kan Pulangi, sagod sa Travessia Ginubatan, Albay. Sinabi ni Engineer Relativo na ang pagpatrabaho may 600 million pesos na pondo na pigkonsiger ni Albay 3rd District Congressman Fernando Didi Cabredo kan DPWH Secretary Manny Binoan para matawan manin kombenyensya ang publiko asin motorista na nagaagi digdi. Sobra na sa 620 million pesos ang naitaong ayuda kan Department of Social Welfare and Development Bicol sa sobra sa 133,000 na mga Bicolano na benepisyaryo kan ayuda para sa Kapos ang Kita program kan ahensya. Sigon kay DSWD Bicol Information Officer for Crisis Intervention Section, Leslie Benbing, kaibahan sa mga natawan kaini ang mga personang kaibahan sa sektor na near poor, minimum wage earners as in low income earners sa anom na probinsya sa Bicol. Ipinaliwanag ni Benbing na para madeterminara na kwalipikado sa ayuda, iaagi ninda ini sa pre-assessment. Kaibahan sa mga individual na kaibahan sa kategoryang hababaan income, iyo ang mga tricycle driver, trabahador, para
katabang city guard, barangay health worker, barangay tanod, sales lady, karinderya worker, karpintero asin iba pa. An akap sarong inisyatibo kan gobyerno para masimbagan ang inflation. Ini ang tabang pinansyal sa mga minimum wage earners na nasa irarom kan kategorya na grabing naapektaran kan paglangkaw kan mga barakalon. Nakatalaan na magkaigwanin libreng operasyon para sa mga may cleft lip asin palate sa gobyerno probinsyal kan Albay sa masunod na semana. Sigun sa Albay Provincial Health Office Hospital Monitoring Team, obheto kaining makapagtaonin libreng serbisyong pangsalud sa mga albayano. Sigun sa inda, ang pagkakaigwanin cleft lip asin palate ang nakakaapektar asin nagkakaigwanin problema sa pagkaon, pag-alon, pagkawara nin pagdangog asin speech delay. Ang aktibidad ang gigibuhon sa Dr. Lorenzo P. Ziga Memorial District Hospital sa Oktubre 22, sagod 25, 2024. Magiging katuwang ninda sa aktibidad ang mga eksperto hali sa Josefina Belmonte Duran Albay Provincial Hospital, Smile Train Organization, asin Advance Craniofacial Project Philippines Incorporated. Nasa 500 na mga parauma hali sa manlain-lain na probinsya sa rehiyon ang nagpartisipar ngunyan sa nagpapadagos na information caravan kan Department of Agriculture sa Pili, Camarines Sur. Sigon kay DA Bicol spokesperson Lovelia Guarin, ini ang pinakadakulang information caravan kan ahensya kung sain may mga imbitadong resource speaker hali sa saindang sentral na opisina. Kaibahan sa mga tutukaron sa aktibidad ang manungod sa drone voucher na mapagian ang pagtatanom kan mga parauma, composting facilities for biodegradable waste, National Rice Program, corn fuel assistance asin iba pa. Mientras na magkakaigwan naman in sobra sa 1 million pesos na raffle para sa mga parauma na presente digdi. Yan mga tugang ang primerong parte kan Bareta alas 12, detalles kan Bareta sa lado lokal. Ang Bareta National Sports asin iba pa makalihis lang kaini. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mommy, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI Course
Course offered: Junior High School, Grade 7 to Grade 10. Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management. Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Ipadagos na po ang detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Ibinasura kan Sandigan Bayan ang 276 million pesos na ill-gotten wealth kontra sa depuntong presidenteng Ferdinand Marcos Sr. sa iyang biyuda na si dating Primera Dama Imelda Marcos asin sa indang kaibahan na si Roman Cruz dahil sa sobrang pagkaatraso kaini. Sa irarong kan Civil Case 0006, ang kaso nagpapamidbid kay Imelda asin sa iyang aki, si Presidente Ferdinand Marcos Jr. bilang mga estate executors para kay Marcos Sr. Piga akusaran si Cruz nin pagbakal kasabay kan mga Marcos nin mga propriedades na ang presyo bako katumbas kan sa indang legal na income. Kaibahan sa mga asset na ini, ang duwang residential lot asin duwang condominium units sa Baguio City, sarong residential building sa Makati, daga asin anom na condominium unit sa California, United States asin sarong residential land sa Metro Manila. Sa 30 pahinang resolusyon, sinabi kan Anti-Graft Court na daipig kontra kan state prosecutors ang mosyon kan mga Marcos na ibasura ang 37 taon na kaso dahil sa grabing pagkaatraso asin pagsuhay sa due process. Sinabi kan Sandigan Bayan na wara sa mga Marcos ang problema para masiguro na padagos na maligid ang hustisya o tanganing maparikas ang pre-trial asin puunan ang pagdangog sa laog kan magkakanigong oras. Pinaburaran kan Anti-Graft Court ang motion to dismiss na isinumitir kan defendants Imelda Marcos and State of Ferdinand Marcos na may petsyang Hulyo 16, 2024, mantang ibinasura naman nin padagos ang kaso kontra sa mga ini. Parehong isusulong kan Pilipinas asin Vietnam ang pagpapakusog kan kooperasyon sa ekonomiya partikular sa agrikultura asin negosyo. Ini ang resulta sa naging meeting ni na Presidente Ferdinand Marcos Jr. asin Vietnamese Prime Minister Pham Minh Chinh sa sidelines kan 44th asin 45th Asian Summit sa Lao People's Democratic Republic. Sigun sa Presidente, naging produktibo ang pagtiripuninda kan Vietnamese leader asin ang duwang nasyon. Parehong nasa direksyon kan economic transformation. Dahilan digdi naglalaom si Presidente Marcos na ang kolaborasyon asin healthy competition kan Pilipinas asin Vietnam iyo ang padagos na magdadara kan kapakinabangan sa kanya-kanyang namamanuaan. Siniguro kan duwang leader ang pag-angat kan pagtabangan sa mga pangenot na sektor bilang selebrasyon naman kan ika-10 taon na anibersaryo kan Philippines-Vietnam Strategic Partnership sa 2025. Nagpaabot man in pakidumamay si PBBM para sa mga nagadan
sa pagrapado kan Typhoon Yagi sa Vietnam, asin para naman sa pagagada ni Vietnam Communist Party General Secretary Nguyen Phuong Trong. Aktibong nagpartisipar ang presidente sa mga serye nin aktibidad na pinunan sa opening ceremony kung saan nag-abot na gabos na lider kan nasyon na nag-aatindir sa summit. Sinundan ini kan plenary session kung saan tinukar an man iba-ibang issue na susog sa tema kan summit na Enhancing Connectivity and Resilience, kaibahan digdi ang regional digital economy, cybersecurity at asin reskilling asin upskilling kan labor force. Kaibahan man sa tinukar ang pagsuporta kan ASEAN sa Micro, Small and Medium Enterprises o MSMEs, asin aksyonan ang financing gaps, digitalization asin pagpapakusog sa agrikultura asin turismo. Sa ASEAN Summit Retreat Session, aktibong nagpartisipar sa diskusyon ang mga nag-aatindir na lider sa implementasyon kan 5-point consensus sa isyu sa Myanmar, asin balyuhan in opinyon sa mga regional asin international issues. Ang retreat mission, iyo ang pagtiripon kan mga lider kan ASEAN members, kung saan libre asin komportable ang mga ini na makipagdeliberar sa mga importanteng isyu sa rehiyon, bako arog kan pigigibos sa formal session. Makonduktanin pagdangog ang Quad Committee kan Kamara de Representantes sa Biyernes, asin masentro ini sa mga isyu na may kinaaraman sa extrajudicial killings sa pagpapautob kan War on Drugs campaign kan Administrasyong Duterte. Sigon sa overall chairperson kan committee na si Surgal del Norte Representative Robert Ace Barbers, ang issue arog kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, asin pagpabakal nin illegal na droga gigibuhon na sana sa ibang aldaw. Sigon kay Barbers, maugmanindang aakomodaron asin irerespeto ang presensya ni dating Presidente Rodrigo Duterte na enot nang nagpahayag na handa ining mag-atindir sa hearing. Sinabi pa niyang formal nang inimbitaran kan komite sa Duterte sa pagdangog kan Agosto. Sigon kay Barbers, kaibahan sa piglalaoman na mag-atindir sa pagdangog sa Biyernes ang mga dating opisyal kan Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO na pig-imbwelto sa pagadan kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga sarong dating Police General na nagtapos sa Philippine Military o PMA Class 1983. Piglalaoman na mag-atindir kan mga opisyal kan PMA Class 83 asin pamilya kan mga biktima nin EJK. Hinali na kan Pilipinas ang paramientras na pagbabawal sa importasyon nin kanding hali sa Amerika sa iyang Memorandum Order Number 43 Series of 2024 na ipinaluwas kan Oktubre 8, sinugo ni Agriculture Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na halio na ang ban na ipinaluwas ka na kaaging bulan nin Hunyo. Ipinag-orden ang pagbabawal sa paglaog ng mga kanding gikan sa US dahil sa pagkadiskubre kan human transmittable Q fever sa mga imported na kanding. Sigon pa kay Laurel, na makusog na lakdang ang ipinautob kan DABIA para maiwasan ang paglakop kan mga nakakaulakit na helang tanganing mapangatamanan ang salud kan publiko. 12,000 na trabaho ang pigtagama kan Department of Labor and Employment o DOLE para sa POGO workers na mawawaran nin kabuhayan dahil sa pagsarado sa mga ini. Sinabi ni DOLE Secretary Bienvenido Laguesma na duwang lugar ang gigibuhan kan job fairs para sa mga gustong makahanap nin bagong trabaho, partikular ang mga POGO workers. Siring man sinabi ni Laguesma na piga-areglar pa ang numero kan bakante asin trabaho
trabahong itatagama maging ang mga trabahong daipa na pupuunan. Dagdag pa niya na nasa 70 mga employers ang mapartisipar asin makikisumaro sa nasabing job fairs. Bareta sa ibang nasyon, nagdesisyon ang North Korea na sa indang isasarado ang gabos na mga tinampo asin riles na nagsusugpon sa South Korea. Ang lakdang kasunod kan pahayag ni North Korea leader Kim Jong-un na sa indang tatanggalon ang koneksyon ninda kan South Korea. Nangenot ang Korean People's Army o KPA na magkondukta nin pagbarikada sa mga border ninda kan South Korea. Enot nang sinabi kan South Korean military na poon pa kan Enero, pinakusog pa kan North Korea an sa indang border defenses sa paagi kan pagbugtak nin mga landmines, pagtindog nin anti-tank traps asin pagtanggal kan mga railway infrastructures. Baretang sports, kinanselar kan National Basketball Association ang nakatalaan na laban sa pag-ultanan kan Miami Heat asin Atlanta Hawks dahil sa patakot kan Hurricane Milton. Ang nasabing laban nakatalaan kuta na sa Biyernes, Oktubre 11. Sa Kaseya Center, alaga dahil sa patakot kan nasabing bagyo, kinaipuhan ining para mientras na kansilaron. Sigun sa NBA, gigibuhon na sa ini sa Oktubre 17. Nagkapirang aldaw bago ang pagpuon kan regular na session. Ang nasabing game, iyo ang ikaduwa kuta sa pre-season schedule, pareho kan Heat asin Hawks. Ang bagyong Milton, sarong Category 5 na nagpapatakot sa Florida, ang estado kung saan nakabase ang Miami Heat. Breakthrough! Rufus ang apod sa naimbentong teknolohiya sa Estados Unidos para sa mga personang mahilig mag-exercise. Ang Rufus makakatabang sa pag-improve kan daily routine, dahilan kaya kaining mag-access kan kamugtakan sa salud asin magrekomendar ni nababagay na ehersisyo. Sa paagi kan mobile application kan Rufus, kaipuhan mong magrehistro kan sa imong personal na informasyon. Makaskas ining mapapakusog o makakapagusko nin heart rate asin iba pa. Ang nasabing ekipahe mababakal sa kantidad na $75. Istoryang naiiba! Sarong padi nin mga matatali na ayam o sarong padis nin mga matataling ayam ang nakapagrehistro nin world record dahil sa saindang mga talento arog kan pagbalaybay nin bado asin pag-ulog nin barya sa bote. Ang mga ayam na sinda Bonnie asin Simba ang may pugol na world record titles na fastest time to complete 10 side leap frogs jump by 2 dogs in 16.78 seconds. Most bottles disposed into a recycling bin by a dog in 1 minute, 16 bottles. Most coins deposited into a bottle by a dog in 1 minute, 13 coins, as in most clothes hung on a washing line by a dog in 1 minute, 17 socks. Sigun sa owner as in trainer, ninda Bonnie as in Simba, na si Olga Jones, challenging ang pag-train sa duwan niyang ayam. Kung sa naturoan niya man ininin matanos na communication, fun as in mutual trust. Dahilan digdi may sobra sa 200 na tricks ang kayang gibuhon ninda Bonnie asin Simba. Nakapag-performance ninda sa talent reality show na Britain's Got Talent. Flashback! Oktubre 10 taong 1915 kanamundag si Francisco Coco Trinidad na ama kan Philippine Radio. Si Trinidad ang may importanteng kontribusyon sa edukasyon asin profesional na buhay kan media practitioner sa nasyon. Ginamit ni Trinidad ang sa iyang estasyon na mag-ere nin instructional programs para sa mga classroom sa bilog na nasyon katuwang ang Bureau of Public Schools. Kaibahan sa mga pig-ere nindang programa ang mga manungod sa agrikultura asin ang exchange cultural programs sa mga nasyon kan Asian region.
Mga tugang yan po ang bareta at mga detalyes sa Bareta alas 12. Sa pangaran po kan mga nagsururat kan bareta, Sir Mar de la Cruz, si Miss Angel Mustasa sa Newsbase. Kaibahan ta din po dyan sa Social Media Department si MJ Jaresco. Sa lado technical, nakaibahan ta po si Sir Nems Flora. As in sa IT si Sir Jerome Nico Martinez. Ini po ang Bareta alas 12, as in ako po ang para mientras nindong nakaibahan. Ako po si Jasmine Baloloy. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.